Tēnā koutou e te whānau. Ko tēnei te mahi a Tohu ā-ringa. This mahi is Tohu ā-ringa. Ko tēnei mahi he mahi whakahirahira. Because this work is important. The thing to remember with this work is that our hands are specific actions to go with specific words. The thing is to look at the whole picture. Remembering that our hands are not just up here trying to catch butterflies, trying to swat away flies. He mahi rangatira te kōrero, he mahi rangatira tēnei. This is mahi of the, of the chiefs, he kōrero. But we are enhancing our reo with tohu ā-ringa. Nō reira, mahia tērā mahi i ngā, i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa. So let's do this work everywhere and all the time. I ngā, wā, i ngā wāhi katoa, i ngā wā katoa. Nō reira, haere tonu. Haere tonu is let's keep going. Haere tonu tātou. Let's keep going. Anei ngā tohu ā-ringa. Tahi. Kupu hou. Kupu hou. Rua. Whakarongo. Whakarongo. Toru. Titiro. Titiro. Rite tonu. Rite tonu. Rerekē. Rerekē. Pātai tāku. Pātai tāku. Mārama. Mārama. Āe. Āe. Kāo. Kāhore. Kāo. Kāhore. Rangirua. Rangirua. Kōrero mai. Kōrero mai. Ano? Ano? Ara. Ara. Rānei. Rānei. Kia kaha. Kia kaha. Nō reira, kua mutu aku mahi i tēnei rā. Kia maumahara koutou, kia kaha koutou, kōrero mai, kōrero atu i ngā wā, i ngā wāhi katoa, i ngā wā katoa. Kia kaha tātou ki te kōrero Māori. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.